commandments of the 10 commandments. So yeah, let's start with the ninth commandment, that is, you shall not bear false witness. Exodus chapter 20, verse 16. So basically, there are two perspectives in this commandment. Two perspectives. One is, this commandment prohibits telling lies. So in the Ten Commandments, we have seen many things which the Lord told not to do. You shall not commit adultery, or you shall not make any idols, and you shall not covet. That's the 10th commandment. You shall not steal. In the same way, there is no commandment telling you shall not tell lies, but this not telling lies becomes an integral part of this ninth commandment. That is, you shall not bear false witness on your neighbor or false witness on others. So the main thing, the main theme, or the big picture of this commandment is to not tell lies. This commandment prohibits telling lies. And the second perspective is the Hebrew word ana. Ana is used, which means we have no right to oppress, afflict, or put down other people by telling lies. So if our words are going to hurt someone, or if our witness is going to oppress somebody, or if our speech is going to oppress or afflict somebody, we cannot do that. So we don't have right to oppress others, or to hurt others, or to put down others through our words or speech, or through our witness. So that's what this commandment says. So there are two perspectives in this commandment. One is telling lies, and another thing is doing injustice to others through our words. Also, the literal meaning of this commandment, you shall not bear false witness. Like, it's a court language, isn't it? Bearing false witness. Though we know that there is truth, we know that there is something, though we know that the neighbor has done mistake, and if there is an opportunity where we had to stand and give the witness, we are not supposed to give false witness. That means we have to stand for the truth. That's what God says. So this is a commandment, ninth commandment, where the Lord is telling, you shall not bear false witness. So the big picture, bearing false witness is what? Telling lies, hiding the truth. Knowing we know the truth, and we hide the truth and project the lie to safeguard someone, or to get rid of any punishment that we get, or to show ourselves less guilty. You understand? So to make myself less guilty, or to protect someone, or to protect myself, or to protect my family member, giving a false witness is prohibited in this commandment. I hope Pastor Atul will join soon. Before we finish everything in English, at least something can be translated into Hindi for those who really need Hindi. I can try speaking in Hindi, but there are many technical terms in the class which I really struggle to translate into Hindi. Otherwise, I would have tried. Preaching is okay, because preaching, it has got a flow. So we somehow try to communicate the message in Hindi. I mean, I somehow try, but when it comes to teaching, there are many technical words which really, I mean, I can't do that. So, right. Otherwise, if somebody is still inspired, if God is still inspiring someone to translate, you can anytime please unmute your phone and please try to translate. So, we cannot oppress others by bring injustice to other people by telling lies. So that's the main idea of this commandment. You cannot oppress others, or you cannot put them down, or bring injustice to others, or also bring injustice to the community. Sometimes, even though the person haven't done any wrong, if we say that he has done wrong, it is bringing injustice to the person.
or injustice to the society or the community. So our words, if they bring injustice to community by telling lies, God is prohibiting it. So telling lies is a social evil. So we may think by uh, it's not a private sin. So it's not a sin of the heart. It's not it doesn't just affect me personally, or it's not just an individual sin that even the which whose consequence should be borne by myself. So it's not a sin that is directed towards me, but it is a social evil, telling lies, because the consequence of telling lies not only will hurt me, not only will affect me, but also affect the other party, the other person, and also other the society, and even the whole system, you understand, or the organization or the setup or the system. So the overall concept of telling lie is having its consequences not on the person, not only on the person, but it shows its end results are in the society, in the family, it affects the organization or the structure or the system. So hence, this is one of the things that the Lord prohibited and has incorporated in the Ten Commandments. So, telling lies is not just a sin, it's a social evil, it's against the framework of the society. So, where does lies come from? Where do lies come from? Obviously, it's the devil. Whether it is a little lie or a big lie, they all come from the same author, that is the devil. So he's the author. He is the one. He's also called as the liar. So it started. He started his lies in the Garden of Eden, where he came to Adam and Eve, and he started telling lies. He started putting a question mark to them. Did God really tell that you are going to die? He told you will not die, but you will become greater than God. So that's the biggest lie. God told if you eat the fruit, you will die. But the devil came and told, "You will not die. You will become greater than God." And he was also telling, because God knows you will become greater than God, he told you not to eat the fruit, because he was also putting a doubt on the goodness of God. So God is good. God is truth. He is putting a doubt on the truth. He is putting a doubt on goodness of God by telling lies. He's telling you will become greater than God, and God doesn't like you becoming greater than God. So he is the author, the devil is the author of lies. John 8:44-45. These are the words of Jesus. Jesus said, he doesn't hold to truth. He means devil. He doesn't hold to the truth, for there is no truth in him. When he lies, he speaks from his own nature. So whose nature is telling lies? Telling lies is the nature of the devil, for he is a liar and the father of lies. Jesus gave him this title called he's the father of lies, because he started lying to Adam and Eve. He deceived them, and because of those lies of the devil, the whole humankind had to fall short of the glory of God, fall away from the glory of God. So Jesus told that he is the father of lies and he is a liar himself, and he doesn't hold to truth, for there is no truth in him. So the very nature of the devil is telling lies. Lying is the nature of devil. So that's why God has given importance to this very act of telling lies. That is, telling lies is hiding the truth and acting against the truth. It is acting against God Himself. Because God is truth, Jesus is truth, it is acting against God. So lying is doing the work of the devil. So whenever we tell lie, whether it's a small lie or a big lie, telling lies is pleasing the devil. It is equal to doing the work of the devil. तो झूठ बोलना शैतान का काम करने का समान है. तो बीच बीच में मैं हिंदी में भी बोलने का कोशिश करता हूँ, क्योंकि हर एक इंग्लिश सेंटेंस के बाद अंदर से हिंदी भी आ रहा है. सो आई डोंट वांट टू stop that Hindi.
So I'll try my best to put the sentences in Hindi words, Hindi sentences. So how much ever I can try to put in Hindi, I'll try to put it in Hindi. uh, so lying is doing the work of the devil. झूठ बोलना क्या होता है? शैतान का काम करना होता है क्योंकि परमेश्वर सच है और परमेश्वर सच्चा परमेश्वर है। और जो झूठ हम लोग बोलते हैं वो परमेश्वर के खिलाफ भी होता है। इट इज अगेंस्ट गॉड। सो झूठ बोलना परमेश्वर का खिलाफ काम करना। And Jesus is the truth. We know, I am the truth, I am the way, the truth, and the life, Jesus told. यीशु मसीह सत्य है। And when we lie, we oppose the truth that resides in us. अगर यीशु मसीह हमारे अंदर है, हमारे हृदय के अंदर है, तो जब हम झूठ बोलते हैं वो यीशु मसीह का विरोध काम करना होता है। So, झूठ बोलना यीशु मसीह का विरोध होता है क्योंकि यीशु मसीह ही सत्य है। मैं ही मार्ग हूँ, सत्य और जीवन हूँ। Because Jesus told he is the truth. So lying is against the truth that is God and that is Jesus Christ. And the devil is the author of lies. If telling a truth temporarily hurts a person, it's better to hurt than to make the devil happy by doing his work. You understand? Sometimes if we tell the truth, if we confess the truth, it may hurt myself or it may hurt others, my friend, or another person. Sometimes, yes, it's a reality because truth is bitter, isn't it? So when truth is told out, it will hurt somebody because truth hurts. Truth is bitter. Because it hurts, people tend to lie, isn't it? So why lies come out? To cover the hurt, to cover the pain, to cover the guilt, or to cover the punishment. If telling the truth brings pain or discipline reaction or punishment, so to avoid that, human beings, we or I, tend to lie, put out a lie to cover it up. So the thing is, if telling the truth hurt someone temporarily, I know, we know that this is only a temporary hurt. It has temporary pain, but it has long term gain. You understand? So it pains for a little time, but it has a gain in the long run. So if telling the truth hurts a person, it is better to tell the truth and hurt than to make the devil happy. अगर हम सच नहीं बोल रहे हैं तो हम शैतान को खुश कर रहे हैं। तो अगर हम लोग सच बोल दिया तो किसी को क्या होता है, if it hurts somebody, और किसी के ऊपर if it brings a discipline reaction or if it brings pain to someone, it is better to do that than to make the devil happy. So we are to be people who are pleasing God, not pleasing the devil. No, we have to bring glory to God, not glory to the devil. So every lie that we tell that comes out of our mouth brings credit, glory to the devil. अगर हम परमेश्वर को महिमा देने वाले हैं तो, हम परमेश्वर को खुश करना है तो, हम परमेश्वर के साथ हम खड़ा होना है तो हम सच ही बोलना चाहिए। अगर हम झूठ बोलेंगे तो वो हम शैतान को खुश कर रहे हैं। तो इसलिए परमेश्वर, दैट्स व्हाई गॉड इज टेलिंग अस टू स्पीक द ट्रूथ इन व्हाटएवर सर्कमस्टेंसेस। कुछ भी होने दो, हम सच ही बोलना चाहिए। Right? So Acts chapter 3 verse 5, we see, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit? पवित्र आत्मा के खिलाफ झूठ बोलने के लिए शैतान तुमको क्यों प्रेरेपित किया? Why has the devil, the Satan, inspired you to lie to the Holy Spirit? See here, we see this incident of Ananias and Sapphira. They have sold their property and they have kept some money, which they are supposed to give the full money, but they have kept some money with them. And they came and told to Peter that this is the only amount that we sold our property. So then Peter immediately tells them, why has Satan filled your heart to lie? So to lie is inspired by Satan. No, शैतान प्रेरेपित करता है झूठ बोलने के लिए।
और यहाँ पर वो लोग पवित्र आत्मा के खिलाफ झूठ बोले थे. They have lied against the Holy Spirit, and Peter told them, "You did not lie against us. You did not lie to us, but you lied to God." आप लोग हम लोग से झूठ नहीं बोला, लेकिन परमेश्वर से झूठ बोला, परमेश्वर के खिलाफ आप लोग काम किया. सो क्या हुआ? दोनों, अननियास एंड सफीरा, दोनों मर गए. सो दे बोथ हैड टू लूज देयर लाइफ because of telling lie against the Holy Spirit. So this is something serious, something that we need to take care. Most of the time, even in my life, or no, it becomes a habit of quickly telling a lie or quickly covering up something or hiding the truth. No, not telling that lie is lie. Hiding the truth is also equal to lying. Not telling the truth is also lying. So it becomes so common many times, it becomes so habitual, and because of that we bring many unknown punishments upon us. No, we bring many unknown losses in our life because of this. So every lie is from the devil, and every lie has its own consequence. हर एक झूठ जो हम बोलते हैं, उसका उसके उसका नुकसान हमारा जीवन में होता है. हम लोग जानते हैं कि नहीं, लेकिन हर एक झूठ बोलने के वजह से हम हमारे जीवन में एक नुकसान जरूर होता है. तो परमेश्वर के लोग हम we should be very careful in this kind of things, in telling lies or hiding the truth. यहाँ पर हम देखते हैं अननियास और सफीरा दोनों वहीं पर मर गए. और yeah, because they both together lied to the apostles. They have sold their property and they didn't bring the entire thing to the church. Proverbs 12:22 says, "Lying lips are an abomination to the Lord, but those who deal truthfully are his delight." So when we stand for the truth, when we say truth, when we speak truth, God is delighted. That's important. So every lie brings delight to the devil, and every truth brings delight to God. So we are the people who should delight God. We should please God, not please the devil or please Satan. Not telling the whole truth and altering one particular aspect of the whole truth is also lying. कभी कभी ऐसा होता है, हम लोग पूरा स्टोरी बोल देते हैं, लेकिन एक चीज को हम छुपा के रखते हैं जिसके वजह से कुछ नुकसान हो जाएगा. So if I tell out that particular thing, I may be more guilty, or I may be punished, or it may harm somebody, or something will happen. So telling the whole story truly, but hiding one particular aspect of the story. So telling everything true, but hiding one particular aspect of that story, what happens? It is also equal to lying. Everything that we told is true. No, there is no doubt in that. Whatever we told, everything is true. But there is one particular point we hid in that story or in that speech or whatever, which may bring uh, any loss or punishment, anything. Because if I tell that, something may happen. So that is also equal to lying. So it's not, it's like hiding something, it's hiding the truth. So when we say truth, we should say whole truth. So many times, even maybe it happened in my life, so in my life also, right? uh, to avoid the lie, I tell the whole story, but avoid that particular point which is a lie. So that's also equal to lying. It is nothing but bearing false witness on others to make yourself less guilty and make others more guilty. You understand? So to make myself less guilty, to show that, yeah, somebody is willing to do the translation, you can do, please. Yes, Pastor, I'll try. Yeah. If anybody's Hindi is better than my Hindi, you are most welcome to do. Right. It is nothing to bear false witness on others, to make yourself less guilty and make others more guilty. अपने आप को सही समझना और दूसरे लोग को गलत समझना ये अच्छी बात नहीं है.
Yeah, so when we tell this truth, we have to tell the whole truth. पर अगर हम सच बोल रहे तो पूरे रीति से सच बोलना चाहिए. Yeah, even hiding a single aspect of the truth is also equal to lying. एक छोटा भी सच का हिस्सा हम अगर छुपा के रखते वो भी झूठ बन सकता है. So, for example, something happened in the home or in the office or anywhere. अगर ऑफिस और घर में कुछ हुआ So, I am telling something to others. और मैं किसी को कुछ बोल रहा हूँ, I am telling in such a way that the guilt on me is less and the guilt on others is high. और हम ऐसे बोलते हैं कि हम कम हम My और mistake is अच्छे हैं less और and others' दूसरे mistake लोग is और more. दूसरे लोग की बुराई बहुत ज्यादा है वैसे हम सोचते हैं. I am explaining it in such a way that my mistake in that is very less and others' mistake is more in that. If I explain in such a way, it is equal to lying. You got disconnected? Right. Yeah, so we see in Exodus, is my voice audible? I don't know what's happening. Yes, yes, Pastor. Yes, brother. Right. In Exodus chapter 32, verse 4, we read, Aaron took the gold from them, formed it into a mold, and cast an image of a calf. So, what we see here is Aaron took the gold, people gave gold and all when Moses went to receive the law. So, when the Ten Commandments we are discussing now, while Moses was receiving these Ten Commandments, what happened? These people collected their jewelry, gold, and everything and gave to Aaron. So, what Aaron did is he formed it into a mold, cast an image of the calf. He actually made the calf with his hands. When Moses returned from the mountain in 32:24, Moses asked, What's happening here? What happened, Aaron? He was telling, I said to them, Whoever has gold, take it off. So they gave No, it to me. Pastor. The light had gone here for some time, so I got disconnected. Okay, so you'll continue? Yes, yes. Sure, thank you very much. Yeah, what's your name? Johan. Johan. Okay, yeah. Okay, so here we see, I'll start this story again. Exodus 32:4, we see Exodus 32:4 में हम देखते हैं कि Aaron took the gold from them and he made the calf with his hands. आरोन ने लोगों से सोना लिया और ये काफ को बना दिया. Yeah, then when Moses came back from God in Exodus 32:24, और मूसा पहाड़ से निकला तो पहाड़ से नीचे आया then he asked Aaron, What's happening? तो उसने आरोन को पूछा कि क्या हो रहा है. He told, I took the gold and threw it in the fire and a calf came out. मैंने लोगों से सोना लिया और ये मैंने आग में फेंक दिया और ये काफ बाहर आ गया. You understand how Aaron was manipulating it? क्या आपको मालूम है आरोन ये कैसा बोल रहा था? The truth is, he made the calf. सच है कि उसने बनाया था वो. But now to Moses, he's telling, I threw the gold in the fire and calf came out. पर अभी वो बोल रहा है कि मैं आग में ये सोना को फेंक दिया और ये बछड़ा नीचे आ गया.
So when you read the whole thing, many things he told was true. और जब ये यह कह रहा था तभी आधा सच था. Many things. Most of the things was true. बहुत सारे चीज सच था. Whoever has gold, take it off. That is true. जिसके भी पास सोना है वो निकाल के मुझे दो, वो सच था. So they gave it to me. That is also true. तो वो लोग ने उसको दिया, वो भी सच था. Throwing into the fire is also true to melt it. आग में फेंकना वो भी सच था. But from the fire, the calf came out. पर आग से बछड़ा निकल आ गया, वो सच नहीं था. That is not true. वो He made it because the verse 32:4 says, he formed it in a mold and cast an image of the calf. He made the calf with his hands. चौथे वाक्य में हम पढ़ सकते हैं कि हारून ने वो सोना उनके हाथों से लिया और एक बछड़ा डालकर बनाया और टांके से गड़ा, और वो उसने ही बनाया था वो. Yeah, so telling a truth with a false motive is also lying. सच झूठा उद्देश्य से बोलना वो भी झूठी है. Exactly. So telling the truth with a false motive, with a false purpose, is also equal to lying. जब हम सच झूठा उद्देश्य से बोलते हैं वो भी झूठ है. So what we told is legal, is truth, but behind that lies a false purpose. जो हम बोल रहे हैं वो सच है, पर हम वो झूठा उद्देश्य से बोल रहे हैं. So that is also equal to lying. वो भी झूठ के समान है. No, sir, telling, sometimes telling, not telling the actual thing, but telling the general thing is also lying. I'll give you an example. तो जो सच में नहीं हुआ था वो हम लोग नहीं बोल रहे. सच में हुआ था वो हम लोग नहीं बोल रहे, वो भी झूठा मान सकते हैं. Like somebody asks, how far have you reached? कोई हम लोग को पूछ रहा है, तो आप कितने दूर गए हो? On the way. रास्ते पे आप कितने दूर गए हो? I mean, we are telling I'm on the way coming. हम वापस हम आ रहे, हम पहुंच रहे. Not even get up, he got up from the bed, but telling I'm on the way. वो बिस्तर से भी उठा नहीं है और वो बोल रहा है कि मैं आ रहा हूँ, मैं पहुंच. So somebody is waiting for us and is asking, how far have you reached? कोई उधर इंतजार कर रहा है और हमसे पूछ रहा है कि आप किधर तक आ गए हो? I'm reaching in 10 minutes. I'll be reaching in 10 minutes. हम बोलते हैं कि हम 10 मिनट में पहुंचेंगे. No, the thing is, they asked the point where you reached. You reached Bandra or Kurla or Andheri or where? वो हम लोग से पूछ रहे हैं कि आप किधर पहुंच गए हो, बांद्रा या कुर्ला या अंधेरी. Because we are already late, we keep telling I'm on the way or I'll reach in 5 minutes. So hiding the truth and telling a general thing as a truth. हाँ, हम देरी से आ रहे पर हम बोल रहे कि हम 10 मिनट में आएंगे, हम इधर पहुंच गए, हम झूठ बोल रहे. I am on the way. That's pakka true. I'm on the way. हम आ रहे, वो सच है. But I haven't reached where where I'm supposed to reach by that time. मैं जिधर पहुंचना चाहिए मैं उधर नहीं पहुंचा, वो झूठ है. So life as a lie, it is to pretend the false me, matlab to pretend myself as another person. हम हमारे जीवन एक झूठ जैसा जी रहे हैं. So there is one Neander, but he's showing off as another kind of Neander. एक नियंडर ब्रदर है, वो दूसरे नियंडर ब्रदर जैसे एक्ट कर रहा है.
So Neander knows who he is, but he is showing as a holy, humble Neander or gentle person like that. नियंदर को मालूम है कि वो कैसा है, पर वो पवित्र जैसा, पवित्र मनुष्य जैसा और हम्बल और बहुत शांत व्यक्ति जैसा अभिनय कर रहा है. So this is called hypocrisy. ये लोगों को हम कपटी बुलाते हैं. Jesus Christ was against hypocrites. He doesn't like hypocrites. यीशु मसीह को कपटी लोग पसंद नहीं है. So this is also lying. It involves the aspect of lying. ये भी एक झूठ है. Even though we are not lying with words, but lying with our behavior, showing a false Neander to people. हम झूठ नहीं बोल रहे, पर हम झूठा जैसे जी रहे हैं. Yeah. So what God wants from us is honesty, to be truthful and sincere. हम सच्चाई से जीना चाहिए. वो है परमेश्वर चाहता है कि हम सच्चाई से जिए. What God wants us from us is integrity, the quality of being honest, even when nobody is watching us. जब कोई हम लोग को देख रहा भी नहीं है, तभी भी हम विश्वस्त है, तो परमेश्वर को वो अच्छा लगता है. What God wants from us is faithfulness, to be true to the word that is given, or to be true to the covenant or to the trust. हम विश्वस्तता के साथ रहना चाहिए. हम सच बोलना चाहिए. So telling lies, telling and hiding the truth is what God prohibits in this commandment. झूठ बोलना और सच को छुपा के रखना, वो ये कमांडमेंट में बोल रहा है परमेश्वर. So telling lies is deceiving others. Pastor, can you repeat it again? Telling lies is deceiving others, cheating others. झूठ बोलना दूसरे लोग को मार्ग से हटाता है. Once my friend Surendra, when he came first time to Mumbai, और जब भी मेरा दोस्त सुरेंद्र पहले बार मुंबई में आया था, he is getting down at Kurla station. I told him, get down at Kurla, take an auto and come to Kalina. मैंने उससे कहा कि आप कुर्ला स्टेशन में उतरो और एक ऑटो लेके कलीना पे आओ. And get down at Kalina Masjid. और आप कलीना मस्जिद पर निकलो. So he got down and called me. I went and I received him and I was bringing him to our home. और वो उधर उतरा और मुझे बुलाया और मैं उनको मिलके उनके साथ आ रहा था वापस. So I asked him how much was the auto fare. और मैंने पूछा कि ऑटो का पैसा कितना था. He told 80 rupees. उसने कहा 80 रुपए. Why? I know, because from Kurla to Kalina it takes 33 or 35 rupees. I asked, didn't he put the meter? He told no. और मैंने बोला कि कुर्ला से कलीना आना तो बस 30 रुपए 33 रुपए लगता है, और ये ऑटो वाले ने मीटर ऑन नहीं किया था क्या? I asked him, didn't you tell him to on? He told no, I don't know that autos in Mumbai works on meter. और मैंने पूछा कि तुमने नहीं बोला उसको मीटर ऑन करने को, और फिर उसने बोला कि मीटर से चालू नहीं करते. So he चालू told, नहीं होता. that man told 80 rupees. He sat and came. और वो आदमी ने कहा 80 रुपए, और वो ऑटो में बैठ के इधर आ गया. Next time, if anybody of you come to Mumbai, you first tell the person to switch on the meter. और जब कोई भी पहले बार मुंबई आ रहे तो ऑटो वालों को कहो कि मीटर ऑन करके रखने को. So telling lies and deceiving others. झूठ बोल के दूसरे लोग को सच्चे मार्ग से हटाना. Or hiding the truth and deceiving others. या सच को छिपा के दूसरे लोग को सच्ची मार्ग से हटाना. God prohibits these kind of activities, and we will move into the 10th commandment. परमेश्वर इन सारे कार्य को मना करते हैं, और हम अभी 10वां आज्ञा के ऊपर जाएंगे. You shall not covet your neighbor's things.
Exodus 20:17. तू अपने पड़ोसी के घर का लालच न करना, तू न तो अपने पड़ोसी के पत्नी Yeah, do not पत्नी न covet उसके your neighbor's दास, न उसकी दासी, न उसके बैल, न उसके गधे, न अपने पड़ोसी की किसी भी वस्तु का लालच करना. Yes. So coveting is to crave, to possess something that belongs to others. चोरी करना, यह बात है कि हम किसी का चीज जो उनका है वो हम लोग ले रहे हैं. Not chori, lalach. लालच. Yeah. To crave, to possess something that belongs to others, to desire others' things. हम दूसरे लोग के चीज का लालच करते हैं. Yeah. So that is called coveting. So this commandment doesn't talk about any act, but it talks about the intention of the heart and mind. यह आज्ञा हमारे कोई कार्य के बारे में नहीं कहता, पर हमारे हृदय में क्या सोच विचार है उसके बारे में कहता है. All other commandments are acts. Do not steal, do not commit adultery, do not tell lies. So they are all action, but this talks about the heart realm, the mind and the heart. बाकी सब आज्ञाएं कहता है कि तू हत्या न करना, तू व्यभिचार न करना, ये सब कार्य है, पर ये आज्ञा हमारे सोच विचार के बारे में है. So this does not focus on outward action, but it focuses on the inside thoughts, motives, and attitudes. ये आज्ञा हमारे कार्यों के ऊपर नहीं है, पर हमारे सोच विचार पर है. Exactly. So covetous thoughts motivate, inspire, and they produce the acts that may violate the previous 9 commandments. लालची सोच करना और उससे हम एक कार्य करते हैं तो वो दूसरे 9 आज्ञाओं को वायलेट करता है. Yes. Yeah, you can say like that. Whenever you don't find a Hindi word, you can just say English word. So this thought of covetousness, desire for others' things may lead to adultery, lead to stealing, or lead to killing. So it may violate the other 9 commandments. और जब हम इसके बारे में सोचते हैं तो हम लोग अनेक कार्य कर सकते हैं, जैसे कि मारना, व्यभिचार करना, चोरी करना, तो बाकी 9 आज्ञाओं को ये वायलेट करता है. So covetousness is the enemy of contentment or satisfaction. लालची सोच जो हम लोग के साथ है उससे खुश रहना उसका दुश्मन है. Yes, to be satisfied, trupt hona. तृप्त रहने का दुश्मन है लालची सोच. Yeah, so these two cannot live in our heart at the same time. हमारे हृदय में ये दोनों चीज साथ में नहीं रह सकते हैं. Contentment says, I am satisfied, I am thankful, I am happy with what God has given me. तृप्त होना यह कहता है कि मैं धन्यवाद हूँ, मैं परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ, मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत तृप्त हूँ. But covetousness is not satisfying. It is not showing a thankful heart to what God has given us. लालच हम लोग को एक धन्यवादित हृदय नहीं देता है और हम परमेश्वर को धन्यवाद नहीं कर सकते हैं. We are called to be content, to be satisfied with what the Lord has given us, not to covet. परमेश्वर ने हम लोगों को तृप्त होने के लिए कहा है, लालची नहीं बनने को कहा है. That means we are not satisfied. We are showing our dissatisfaction on what God has given us. जब हम किसी से तृप्त नहीं है तो यह दिखाता है कि हम लालची लोग हैं. Yeah, God commanded in the 10 commandments, do not covet other things. That means when you look at others' things, do not say, I wish I could have that, I wish I could have this. जब हम किसी को देखते हैं, उनके चीजों को देखते
देखते तो हमारे मन में ऐसा सोच नहीं आना चाहिए कि मैं चाहता कि यह मेरे साथ भी हो। If you need it, God will give you. If you need it, you can have it, but you cannot desire it. You cannot envy it. You cannot look at it and say, I wish I could have that. अगर आपको वो चीज चाहिए तो परमेश्वर दे सकता है, नहीं तो आप वो ला सकते हो, पर आपके मन में यह सोच नहीं होना चाहिए कि मैं चाहता कि यह चीज मेरे पास भी हो। Exactly. So it is it is like dishonoring God. What God gave me, I'm not happy with that. But I need something else. जो परमेश्वर ने मुझे दिया मैं उससे तृप्त नहीं हूँ, मुझे और भी चाहिए जो दूसरे लोग के साथ है। Exactly. So, 1 Timothy 6, 7 to 10, when we read these verses, it says, For we brought nothing into the world, so that we can take nothing out of it. But if we have food and clothing, we will be content with this. But those who want to be rich fall into temptation, for the love of money is a root of all kinds of evil. एक तिमोथियुस 6 का 7वां वाक्य से यह पढ़ सकते हैं कि क्योंकि न तो हम संसार में कुछ लाए हैं, न यहाँ से कुछ ले जाएंगे। यदि हमारे पास भोजन और वस्त्र है तो इन्हीं से हम संतुष्ट रहेंगे, परंतु जो धनवान होना चाहता है वे प्रलोभन, फांदे में और अनेक मूर्खतापूर्ण और हानिकारक लालसाओं में पड़ जाते हैं, जो मनुष्य को पतन तथा विनाश के गर्त में गिरा देती है। Yes. So, we don't bring क्योंकि anything into this world and we don't take anything from this world. यस पास्टर, We don't bring anything into this world. We don't take anything from this world. हम इस संसार में कुछ लाते नहीं है, ना कि हम संसार से कुछ भी ले जा सकते हैं। God has provided us whatever we need, and God expects us to be satisfied with that, not to have a ungodly desire to others' possessions, others' things. जो परमेश्वर ने हमें दिया है उसमें हम तृप्त रह जाए। This commandments prohibits desire for others' things, house or their wife or their ox or donkey or their slave or whatever they have. यह आ गया हम लोग परमेश्वर हमें मना कर रहा है कि हम दूसरे लोगों का घर, उनका चीज और उनके पत्नी या किसी का भी सोच विचार हम लोग के मन में नहीं होना चाहिए कि ये मेरे पास भी होना चाहिए। We have so much that the Lord has given us, but still we look at that one thing others possess and covet it. परमेश्वर ने हमें बहुत सारे चीज दिए हैं, पर फिर भी हम दूसरे लोगों को देखते हैं और हमारे मन में लालच आ जाता है। Maybe that one particular thing. एक चीज के लिए भी हम लालची बनते हैं। Yeah. So there is an example in the Bible in 1 Kings chapter 21. We see King Ahab. पहले राजाओं में 21 चैप्टर में हम देखते हैं कि आहाब नाबोत का विनियार्ड का लालची सोच रहता है उसके मन में। So there is a person called Naboth. एक आदमी था नाबोत, He has a vineyard. उसके पास एक बगीचा है। Ahab the king, he saw that vineyard. आहाब जो राजा है वो यह बगीचा को देखता है। And he covets. He thought, I wish I could have that. आहाब को लगता है कि यदि ये बगीचा मेरा होता तो अच्छा होता है. So he thought like that and he went and asked, can you give it to me? तो आहाब ने नाबोत को पूछा कि ये बगीचा तुम मुझे देगा क्या? Naboth told, I won't give. नाबोत ने कहा कि मैं नहीं दूंगा। So Ahab got very disappointed and
depressed, and he was not eating food. आहाब बहुत गुस्सा हो गए, उसको उनको बहुत उन्हें नाराज हुआ और वो कुछ भी खाया नहीं. He has palace, he has other vineyards, he has a lot of things, but still he wanted this one vineyard of Naboth. उनको बड़ा महल है, बहुत सारे बगीचे हैं, फिर भी उनको ये नाबोत का बगीचा भी चाहिए. So his wife asked him, why are you not eating? He says, I want that vineyard. He told he won't give me. आहाब की पत्नी ने पूछा कि आप कुछ भी खा रहे नहीं हो, क्यों? और आहाब ने बोला कि मुझे नाबोत का बगीचा चाहिए. And she planned something and she got Naboth killed. और उसने कुछ सोच विचार किया और उसने एक प्लान बनाया और नाबोत को मार डाला. Then Ahab went and occupied that vineyard. और फिर यह होने के बाद आहाब ने नाबोत का बगीचा ले लिया. You know, the word of the Lord came to the prophet, and Ahab and everybody related to Ahab, they all died. The Bible says the dogs came and licked them. परमेश्वर ने एलिया को कहा कि तुम आहाब के ऊपर भविष्यवाणी करो और आहाब के सब रिश्तेदारों को जो भी आहाब के रिश्तेदार थे वे सब गंदे तरह से मार डाले गए और कुत्ते लोग ने उनका रक्त पी लिया. So I think Nishi has joined. Johan, Nishi has joined. If Nishi can take over, would be better. Okay, Nishi, if Pastor. you can take over, please. And Yes, Johan, Pastor. thank you very much. yeah. So this covetousness of Ahab brought destruction upon him, a very violent destruction. और जो आहाब का जो लालच था वो उसके ऊपर और उसके पूरे परिवार के ऊपर एक बहुत बड़ा एक नाश को लेके आता है. So though the thing is, the point here is he is a king and he had many things, but he wanted that one vineyard. और ये हम देख सकते हैं जो समस्या ये था कि वो एक राजा था लेकिन फिर भी उसके पास सब कुछ था, फिर भी वो एक जो अंगूर का जो खेत है वो चाह रहा था. So when we have to look at ourselves, what we have, and count our blessings. हमको अपने आप की ओर देखना है और हमारे पास क्या है उसको देखना है और हमारे आशीषों को हमको देखना है. Before we always think about what we don't have rather than thinking what we have. और हम जो है बहुत बार इस प्रकार की सोच में रहते हैं कि हमारे पास क्या नहीं है और हमारे पास क्या है उसकी ओर हम ध्यान ही नहीं देते हैं. What we don't have always depresses us rather than what we have is bringing joy to us. और जो हमारे पास नहीं आता है वो हमको निराशा की ओर हमको लेके जाता है और हम जो हमारे पास है उस बातों को सोचकर हम आनंदित नहीं होते हैं. Covetousness kills you. और लालच जो है हमको मार डालता है. This commandment, the 10th commandment, it forbids discontent, jealousy, and envy. और ये 10वां आज्ञा जो है हमको ये लालच और ये जो असंतुष्टता की जो अवस्था है और जो जलन की जो अवस्था है उससे हमको दूर रहने के लिए कहता है. Envy means to desire for others' possessions, same as covetousness. और जो लालचपन है जो हम दूसरे लोग की बातों को जलन के साथ हमको इच्छा नहीं रखना है उसके बारे में हम देखते हैं, डा नहीं रखना है. Jealousy is not being happy if somebody is prosperous. और जलन का अर्थ है जब भी हम किसी और को आशीष प्राप्त करते हुए देखते हैं तभी हम असंतुष्ट रहते हैं, वो जलन नहीं करना है. James 3:14 says, envy is earthly, unspiritual, and it is from the devil. और याकूब उसका 3:14 आयत इस प्रकार कहता है, डांट जो है वो सांसारिक है, वो आत्मिकता की ओर नहीं है और वो शैतान की ओर से है. James 3:16 says, for where you have envy and selfish ambition, there you find disorder and every evil practice. और याकूब उसका 3:16 आयत इस प्रकार कहता है, क्योंकि जहाँ डाह और विरोध होता है वहाँ बखेड़ा और हर प्रकार की दुष्कर्म भी होता है. So envy leads to evil, envy leads to destruction, envy leads to disappointment and distress. और डाह जो है वो हमको असंतुष्टता की ओर और निरुत्साह की ओर और नाश की ओर हमको लेके जाता है.
1 Corinthians 13:10 says, love doesn't envy. और पहला कुरिन्थी उसका 13 का 10वां आयत इस प्रकार कहता है, प्रेम जो है वो डाह नहीं करता है। God doesn't want us to envy others' growth or others' blessings or others' prosperity. और दूसरे लोगों की आशीषों को देखकर, उनके भलाई को देखकर, उनकी सफलता को देखकर हम ढा नहीं करना है। This commandment not only prohibits the desire for the others things, but also it prohibits envying, not being able to be happy when somebody is growing or somebody is being blessed. और ये आज्ञा जो है हमको केवल किसी और के प्रति लालच या किसी लोग के जो सामान को देखकर वो लालच करने से ही नहीं, लेकिन उनका जो आशीष को देखकर यदि हम उनके प्रति ढा करता है, उससे भी हमको दूर रहने के लिए ये आज्ञा हमको कहता है। Many people can't be happy when others are blessed. और बहुत सारे लोग अपने आप को जब भी दूसरे लोग को आशीष प्राप्त करते हुए देखते हैं तो वो दुखी हो जाते हैं। Many people, when others are being blessed, they also plan some evil plans to somehow bring loss to that person or to that family. और जब भी किसी और को आशीष प्राप्त करते हुए देखते हैं, तभी वो ऐसे षड्यंत्र रचाते हैं कि वो उनको किसी हानि पहुंचा सके। So it is in the Lord's hands to give blessings, and it is the Lord who blesses us. और ये केवल परमेश्वर के हाथ में है कि वो आशीष दे या ना दे, और परमेश्वर ही लोगों को आशीष दे सकते हैं। And it is the greatest sin, and it brings us destruction to envy upon people, to be jealous upon people's possessions, people's blessing or their prosperity. और ये बहुत ही बड़ा एक खतरनाक पाप है कि हम किसी और के ऊपर ढा करें, उनके ऊपर लालच रखें या फिर उनके आशीष को देखकर हम जलन रखें। Philippians 1:15 say, Paul writes, it is true that some preach Christ out of envy. और फिलिप्पी उसका पहला का 15 आयत इस प्रकार कहता है कि ये सत्य की बात है कि कुछ लोग मसीह का प्रचार ढा के कारण करते हैं। Oh, envy in ministry also. इसका मतलब सेवकाई में भी डाह है। In those days, in the early Christian days, Paul writes in those days that there are some people who are doing ministry out of envy. और पौलुस कहते हैं कि उस समय में भी बहुत सारे लोग जो है सेवकाई ढा के कारण करते हैं। God uses different people in different capacities. और परमेश्वर अलग-अलग लोगों को उनके अलग-अलग तालंत के अनुसार इस्तेमाल करते हैं। God cannot give every gift to everyone. और परमेश्वर हर एक प्रकार का वरदान हर एक जन को नहीं दे सकता है। God will not give all talents to all people. परमेश्वर जो सारा वरदान है, सारा तो तालंत है, वो हर एक ही व्यक्ति को नहीं देते हैं। God gives different capacities and different abilities and different talents, different visions to different people. परमेश्वर अलग-अलग काबिलियत को, अलग-अलग वरदान को, अलग-अलग दृष्टिकोण अलग-अलग लोगों को देते हैं। There's now one competition is going on in India, Asia's biggest church. So who will build Asia's biggest church? और एशिया में एक इस प्रकार का एक प्रतियोगिता अभी चल रहा है, एशिया का सबसे बड़ा कलीसिया किसका होगा? Somebody in Hyderabad will say, ours is Asia biggest church. और कोई हैदराबाद में इस प्रकार कहेंगे कि हमारा कलीसिया एशिया का आसिया का सबसे बड़ा कलीसिया है। Somebody in Bangalore say, no, now ours is going to be Asia's biggest church. फिर बैंगलोर में कोई व्यक्ति कहेगा नहीं, वो नहीं, हमारा कलीसिया अभी सबसे बड़ा कलीसिया ठहरेगा। And somebody in Chennai from next year, they will say, we are now going to build the Asia's biggest church. फिर अगले साल चेन्नई से कोई व्यक्ति कहेगा कि नहीं, अभी हम आसिया के सबसे बड़ा कलीसिया का स्थापना करने वाले हैं। So now Asia's biggest church competition is going on in तो Indian इस प्रकार Christianity. से आसिया का सबसे बड़ा कलीसिया कौन सा है, इस प्रकार की एक प्रतियोगिता चल रहा है। No, I heard in other place now that one Asia's biggest church is being built. और मैंने ऐसे एक समाचार को पढ़ा कि आसिया का एक बहुत बड़ा कलीसिया का स्थापना जो काम है अभी चल रहा है। Okay, if God allows and if it is from God, it's okay. But if because somebody is building Asia's biggest church, I have to build a Asia's biggest church. That's envy. That's not what the Lord desires. और ये ठीक है, यदि वो परमेश्वर की ओर से है तो वो ठीक है, लेकिन किसी और की बातों को देखकर, कार्यों को देखकर मुझे सबसे बड़ा आसिया का सबसे बड़ा कलीसिया को बनाना है, तो वो एक डाह है। Envying others' ministry, others' ministerial blessings is also envy. और सेवकाई के अलग-अलग लोगों की सेवकाई के प्रति जो उनका आशीष को देखकर जो जलन है, वो भी एक डाह है।
Let's not divert our vision based on others' blessings. और दूसरे लोगों के आशीषों को देखकर हमारे दृष्टिकोण को, हमारा जो विजन है उसको हमको दूर नहीं करना है। Let's not covet others' vision. और दूसरे लोगों के जो दृष्टिकोण है, जो विजन है उसको देखकर हमको लालच नहीं करना है। We are called with a unique call, and we have our own call and our own blessings and our own talents. और हमने एक अनमोल और एक अनोखा एक बुलावट परमेश्वर ने हमको दिया है, और हमारे अंदर परमेश्वर ने एक अलग प्रकार का वरदान को, अलग प्रकार के आशीषों को परमेश्वर ने हमको दिया है। Let's find out what our vision is, what our burden is, and what our talent is. और हमारा जो नजरिया क्या है, हमारा जो काबिलियत क्या है, हमारा पास जो वरदान है वो क्या है, उसकी खोज में हम रहेंगे। Our focus should be on the giver of blessings, on the person who is on God, who is the giver of blessings, who prospers us. और हमारा जो नजर है वो हमारा परमेश्वर जो आशीष देते हैं, प्रदान करते हैं, जो आशीष का जो दान देते हैं, उस परमेश्वर के ऊपर हमारा नजर रहना है। We cannot receive anything from covetousness, and upon that we will lose whatever we have. Remember. और लालच करने से हम कुछ प्राप्त नहीं कर सकते हैं, और लालच करने से हमारे पास जो कुछ है उसको भी हम नाश की ओर लेके जाते हैं। We cannot have joy, and our life will end up in dissatisfaction and in sorrow. और हमारे पास कभी भी आनंद नहीं होगा, और हम हमेशा असंतुष्टि और अतृप्ति को हम महसूस करेंगे। So God wants us to be satisfied with what He has given, and also to look to Him for further blessings, not to look to. और परमेश्वर चाहते हैं कि हमारे पास जो भी आशीष है उसकी ओर हम देखकर आनंदित रहे, और उनकी ओर ताकते रहे, ताकि हम और भी आशीष को प्राप्त करें। So today we have seen two commandments, that is the 9th and 10th commandment. One is do not bear false witness, don't tell lies, and the other one is do not covet, don't be envy upon others. और आज हमने दो आज्ञाओं को देखा है, 9वां और 10वें आयत को, आज्ञाओं को, कि हमको झूठा गवाही नहीं देना है और हमको ढा या लालच नहीं दिखाना है। So what starts from the heart will end up in the action, and it will bring destruction in our life. और जो हमारे हृदय से शुरू होता है वो हमारे कार्य की ओर लेके जाता है, और वो हमको नाश की ओर लेके जाएगा। In the life of Ahab, if he had killed that covetous thought in the beginning, he would not have ended up in the destruction, because this thought led to killing of Naboth also, and his wife did sin, and Naboth lost his life, and his family is affected, and even Ahab's family is destroyed violently. और जब भी नाबोत के अंदर वो दुर्विचार आता है, तभी यदि वो नाबोत उस विचार को मार डालता, तो वो आहाब राजा वो नाश की ओर नहीं जाता, और उसका डा के वजह से नाबोत का भी नाश होता है, और आहाब का भी नाश हो जाता है। Let's praise God for others' blessings. That will bring blessing to us. और दूसरे के आशीषों को देकर हम परमेश्वर की स्तुति करेंगे, और वो हमको आशीष लेके आएगा। If somebody possesses something, instead of feeling jealousy, if we praise God, Lord, thank you for blessing them, God will bless you also. और किसी और के आशीषों को देकर यदि हम जलन के बदले यदि हम परमेश्वर को धन्यवाद दें कि परमेश्वर आपने उनको आशीष किया, आपका स्तुति हो, तो वो हमको आशीष प्रदान कर सकता है। That's for sure. Even if our enemy is blessed, let's praise God. Lord, thank you for blessing them wholeheartedly. If we praise, God will surely bless us. और आपका शत्रु का भी यदि परमेश्वर आशीष करे, तो आप यदि पूरे हृदय से परमेश्वर का धन्यवाद दे कि आपने उनको आशीष किया, आपका स्तुति हो, तो परमेश्वर आपको आशीष करेंगे। So instead of envying and jealousy and desiring and coveting for that, let's praise God for that, which will in turn brings God's blessings upon our life also. और लालच और जलन और उनके प्रति ढा करने के बदले यदि हम परमेश्वर की स्तुति करें, तो वो हमारे जीवन में एक आशीष का कारण बन सकता है। So that's all for our 9th and 10th commandments, and that's all for our 10 commandments. I hope this has been a blessing, and even I have learned a lot of things from the 10 commandments. और यही हमारा 9वां और 10वें आज्ञा के बारे में हम सीखते हैं, और यही हम पूरे 10 आज्ञा के बारे में इतने दिनों में सीखा है, और मैं विश्वास करता हूँ कि ये जो अध्ययन है आपके जीवन में एक आशीष का कारण था, और ये जो अध्ययन था मेरे जीवन में एक आशीष का कारण जरूर था। Yesterday, Pastor Joman was telling you try to develop a little bit and make a book, write a book, the relevancy of 10 commandments in the 21st century.
और कल पास्टर जोमन मुझसे कह रहा था कि वो कि मुझे इन जो बातें हैं, जो नोट्स है, उसको और भी अच्छा कर एक बुक लिखने के लिए कि रेलेवेंसी ऑफ इस वर्तमान युग में 10 आगे को हम कैसे में इस्तेमाल कर सकते हैं। Anyway, thank you for all of you for participating, and I know many of you have attended all 6 days, and may the Lord help us to continue learning the word even in the next programs which Joman Pastor is going to conduct. और आप सभी का धन्यवाद है जिन्होंने हमारे साथ जुड़े हुए हैं और वचन को पढ़ते हैं। परमेश्वर आप सभी को आशीष करे और आगे आने वाले जो भी कार्यक्रम है उसमें भी आप भागी होना है। परमेश्वर आप सभी को आशीष करे। I thank all the team and all the Thank you.